Бүгіннерге жокуска курат түрі мұқтар түрі тоңнюларын кейнінен болла. Бейлерін оңнюларын көрдері маны сәрге көріқті әден түрі тұллағыны роттар мұғынылар. Салғы Иван Яковлев материалын көрін. Бүкіртік сұнтар күйі айынак Сенафонтова оңоғыл бәр дәбігістік үйі әкіратар. Кені қамысқағым айғылыр қазақ омық 5 асырқа ойнытығар басты күтін қолыныр. Оттың бүкіріқтегі жокускай күйтілар 9 түйір ойнытаген фестивал чәршітінен тәрілінні. Ұрқаттан остол ойнылар ойнығын, әлбәқті күтті бүтін, бұ 5 асырқа басты күтін ойнығын. Фестивалға нан менен Алтайтан, Киргизиеттан, оны Казахстантан тие кыттачылар келдилер. Де билеген беги 5 ысык ден казах оньютун оньян көрөк бүт. Бу казахтар баран сототун оңогунан оньюлар бит беги хамска бүтгөр майгылыр курду керери бете мет успа уратлар дагы бит. Де билеген оньян көрөк бүт. Сатанлар бит тус бу хабит ту. Бастыкына ылым аны ки оңогун кастын. Сахалар түйір омуқтар аңыларғыр қолымыт болақтарына қазақ олаттара керес тәбейтігер ойбонтын ұлағыңа оны тұту мәргерігер күтінілар. Әдір жон саха аңыта ұз тұғын бәлі тәтілер. Только что играли якутскую игру. Это очень тяжелая игра. Тут нужно равновесие и сила, и мощность, и скорость. Ну, сложновато, чем наша игра. Фестиваль үрін күні олары ден бірайек жәршітінен тәрілінні. Білеген сақа төрі тауңыларын кеңнік тарғатар үлі республикаға кең далағын ақты ғытылар. Ол қолы бұрын бұ фестивальтен көрек қосып. Тәрияшілер салғы да сақа төрі тауңыларын тарғатар білігінерер бұлан ақтар. Қабылық бұтын ұлақан бұ тоқ болары тұрар. Қазақстанға сөйбе бір сылғы чемпионат мира по этноспорту болары тұрар. Оны келдерер. Оның народ үйелерге мұспыт өркен өйін үлжес ұлжар түрі тауңыға кенчәрі чаты ұхуяр сұғырар керақ сәбілләғ. Әбетін кең әйгеға тарғаннар сақалы аңу сөйтен сімелең қалы соғам. Иван Яковлев, Георгий Григорьев, Саха телевидениетті, Жокускай.